yawng hte ngwipyaw hkam ja nga u ga, ya dai ni, anhte shinggyim masha ni a prat, sak hkrung hkawn sa lam hta ra ahkyak ai, manu dan ai mawngmwi langai hpe hkai dan na re. Ndai mawngmwi gaw, laklai ai mawngmwi ni nga laika bu kaw na re. Ndai mawngmwi gaw 2019 shaning kaw na dip shapraw da sai re. Ya hkai dan na mawngmwi gaw English mawngmwi re nna, Jinghpaw gaw gale da mawngmwi re. Mawngmwi ga baw gaw kumhpa nga ai re. Moi kalang mi mare langai hta sutgan grai lu su ai sutdu lauban dingla langai mi nga ai. Shi gaw grai maji ai wa re ai, shi a sutgan ni hpe kadai hpe mung n kam garan jaw ai da. Dinghku n de ai majaw, kashu kasha mung n lu re ai, jinghku ni hte sha nga nga ai. Jinghku ni gaw matsan jahkak ma ai. Dai majaw shanhte gaw dingla wa si jang, sutgan ni garan la na hpe myit mada let, dingla wa hpe yu gawn lajang ma ai. Krismas aten ladaw du ai shaloi, shanhte gaw dingla wa hpe kumhpa ni jaw ma ai, rai tim, tsawra ai majaw n rai nga, sutgan garan ya na hpe myit mada let she jaw ai lam she re ai. Shanhte jaw ai kumhpa ni gaw, shamyet kaleng mai ai dung lahkum, baw shanat na bunghkum, lagaw mara na lahkum kaji, Chyum laika buk, matsing buk ni hte sutgan garan ya yang ka na matu, hkret jang langai mi mung lawm nga ai. Dingla wa dai arung arai ni hpe myit n shang sha ai, hpa majaw nga yang, dai arung arai ni gaw dingla wa hpe asak kaba dingla wa shangun ai zawn, hkam sha shangun ai majaw re ai. Shaning ni lai mat nna, Krismas aten ladaw kalang mi bai du wa shaloi, shi a kashu langai mi du pru wa ai. Dai kashu gaw myit n su, myit n hkru n shawp ai, kam mara rai, asak hkrung ai jawng ma rai nga ai. Jawng dat ten e, kaga de sa na n chye ai majaw, kaji dui nga ai nta de wa ai lam re ai. N myit mada ai sha, nta wa ai re majaw, kaji dui a matu kumhpa la wa na malap kau ai. Wan leng jawn nga sayang she, ji dui hpe jaw na kumhpa n lawm ai, nga myit nna, manang ni jaw dat ai kumhpa ni hpe alun yu yang, arai lama mi hpe mu wu ai. Dai arai hpe kumhpa shatai na ngu myit dawdan nu ai. Nta du wa yang, myit n su ai shabrang wa gaw, kaji dui hpe ahpum la re, ji dui hkam ja nga ai i, ndai lang wa yang, shawoi na hta grau nna hkam ja ai zawn rai nga ai. Ji dui a matu kumhpa lama mi la wa ai, ji dui ra na ngu shadu ai, nga shaw ya ai. Kaga nta masha ni mung, dingla wa hpe kumhpa ni jaw ma ai. Dingla wa gaw kashu jaw ai kumhpa hpe lagawn lamawn rai hpaw yu dat sai. Kumhpa hpe mu ai shaloi, dingla wa grai myit pyaw ai hte mani sum rai mat nu ai. Nta masha ni mung mau nga masai. Hpa majaw nga yang, kashu jaw ai kumhpa gaw du na shaning 10 ning na matu galaw da ai, shata hti laika rai nga ai. Dingla wa myit ai, nye kashu ngai hpe du na shaning 10 ning du hkra, naw asak galu hkam kaja nga na re nga myit nna, kumhpa ndai jaw ai, nga myit kabu nga sai. Dai kumhpa a majaw, dingla wa myit n-gun atsam nnan bai lu nu ai. Du na shaning 10 ning tup naw asak hkrung lu na re hpe myit nna, kashu hpe grai chyeju dum nga ai re. Dai majaw kashu hpe sutgan ni yawng jaw na ngu myit nna, shi a laika hta ka bang da sai. Dingla wa gaw grai maji ai re hte maren, dai shata hti laika buk hpe n shamat kau ai sha, kyem mazing da ding yang rai nga ai. Dai shata hti laika hpe shani shagu yu ai, hkam kaja hkra nga ai, du na shaning 10 ning du hkra naw, hkam kaja asak hkrung lu hkra shakut sai. Kaja wa dai asak galu hkam kaja ai hte, shaning 10 ning naw matut asak hkrung lu sai re. Dai shata hti laika hta lawm ai shaning 10 ning hta jan nna pyi asak hkrung nga pra lu nu ai. Rai tim, shata hti laika hpe kumhpa jaw ai kashu shabrang mahtang, atsawm rai asak n hkrung ai majaw, shaning 10 ning pyi rai n hpring shi yang, ana zinli a majaw si mat nu ai. Ya na zawn ngut hkra madat ya ai yawng hpe grai chyeju kaba sai. Matut na video ni hpe yu na matu like and follow galaw da ga, hpang na video hta anhte yawng bai hkrum ga.